Nili BJP Mandal Committee Executive Meeting kabadapon. Bang pugili da por nakate bok head bomb pinadjok a political party tin atum setabe amit hang asong kachipahay GF Han kam kachiklem pon bom ason thak si pini ni phai inkoi January 2026 arni Nilip Chukhela Sport Complex a Hemalong Nilip BJP political party atum pen executive meeting kabadapon. Pangso may long kevang G kuson pen si BJP political party pen MLA election kachipahay jima puhay hui bidi sore hay hui chapachoy pon. Bangso may long bukajon BJP Iskar biang long pen lumaho sarpo sar Roland Killing man apeng pen nang chitong dun lapen ke BJP Nilip Mandal Committee a President Secretary lapen ke Morcha ke doan lapen ke Local Committee President Secretary lapen ke Pinang an kit he kiding lapen ke BJP a party along ke claim kachipiduk atum chitong dun si kadowi ongdung arat alir acham pidun si may misen pen pachunlong Nilipen Philip Tisu. Janata Party BJP Nilip Mandal Extended Mandal Executive Meeting pinidak pidolo 31 Boot Lapend Morcha Troxy Lapend Ladak Mandal Alidar Doan Nilitum dak pini Extended Mandal Executive Meeting pidolo bihekoi nilitum MLA election aprang nilitum Bharatiya Janata Party Booth Committee ke pang tangji aphan party an sosi ke pang tangji alam nilitum dakching vai ponlo lapentu anutin aphan sitame labangso adaito chipeklo apena so adaito ateng pen chiklem ji phan nilitum pini dak chipin khat chipin lar ponlo lapen an sosi bangke nilitum non pini pen niplike bra pho anbaksi dolo election chengpo lasilaso niplike bra pho angbong nilitum PC ki claim jima PC ki dam jima la solam bang nilitum pini ching lai pon pemelo la penang parta pini anutin sitame Bharatiya Janata Party la bangso claim bang phi tuman sitame don rab je pojir pi tofan an sitame misen abirta labangso kachipi ponji phanilitum pini labangso amailong singwai ponno lapentu ke thenaya bangke nilitum non labangso kilik election hot anutin sita dode sang sepen labangso ni plike bra pho bang ki claim ki dam ji phan anutin ta pini ladak so melong 400 ponlo chingki chethan ponlo la soteng polotang te nilitum pini but Hongke Braisi Abud a President Secretary Palok lapen Page in charge satum lapen Morcha Office Bearer satum lapen thu pini Mondolalong Office Bearers pen Chenglok Executive Members Special Invitee lapen nilitum dak nilibolong dorkar labangso bangpu bangpian nilitum pini dak chetek ponlong chingki ponlong lo chimung ponlong lo lasi pini nilitum laso amaya bangke mesen lo pusi nilitum tek ponlong lo lapen chun pe melo pusi nilitum tek ponlong election ke mentu dom si padukon posa April first week doji bihu aprang sinili tum dak bokaja neli ben cuma si fansi pajak dum posa nona ko bang enili tum lage party long si doji party bang parliamentary board atum do core committee atum do national long pala tum si bang sing mai ma phantong pg ma phantong pg itu Bharatiya Janata Party bang ke laheno son hello pu bang ke ni tu se jong je lage hodak parliamentary board ko pima sidanto ke en sen national committee tumpi ma hidanto ke en la soteng si nili tum je churul sa